Han kita u pitawlan, katabal tu kita a pakinsa tu uzip mita. Kilul itini Kalingku ya 青年住宅 hananay. Ayza macapi tu isaw mapasanga' isaw kiya luma' tu iza. Nika itini i 縣議會 kiyami haw sa, izaw isaw ku papatayzan miazih tina luma'. Hini sa, tayza sanay itini i labu kiyami haw sa, celcel sa ku kamu, punelac kiya luma' sa. Atu uzaay a tahkalay a paysu' kiyami haw sa, caay katilak han pakatineng tu cimaan sa. Anu mahica satu sa, manga'ay tu mahamin tu mapasanga' tina luma' sa, hica han tu a caay kahamin mapacakay. Sakiyu itini 建設部 kiyami haw sa ayza, izaw ku pabaluh nu hini sa, a sabaluhan a pipacakay sa. Mahicaay na azihaw nu mita. Paynihay katinengan tu kiya u izaay itini Kalingku ya 青年住宅 hananay. Iziku tu mahamin mapatizeng kiyami haw sa, izaw ku niuculan nu 縣議會 ya 建設小組 hananay. Sa micidek isaw ku piampay tu mahamin tu ku kawaw sakiyu, tayza miazih tiya A棟 hananay. Nika talabus hanay kuheni kiyami haw sa, likecu sa yu. Azih han aca ku ni u pabaw sa, uni mahiza i padahung kiyami haw sa, apunel sa. Hini sa u pipahanhanan tu ni u kazizeng sa, caay kataneng sa. 二棟吊扇的話呢，很容易打到手，會造成受傷。那還有，我覺得它的寬度應該要再寬一點，會比較適合做店面室。 停車位的需求，這個是我們與會的很多成員所提到的，擔心未來的停車位不足。 U sakasa tu ini kiyami haw sa ya 青年住宅 hananay, u hamin ya 經費 kiyami haw sa, mahicaay tu hakiya. Sa niay ku pitilak isaw pakatineng. Kiyu u ini kiyami haw sa, lihanaw isaw tu payzaay tu nu 財政 a kawaw. Anu ayaw kiyami haw sa, mahiniay pitu sa kiyami ku nika laluyluy isaw namisanga'an. Anu hamineng miazih kiyami haw sa, 9 a lasubuan sa kiyami kina luma' caay, hica han tu anu caay kapacakay namin sa. Kiyu izaw isaw ku nipipabaluh mikekak ayza, a mikilip kiya simung sa kiyami tu mahizaay ku papacakay sa. 花蓮縣政府給廠商的這些錢，這些經費是從哪裡支出的？有無？問題是說，你現在賣的過程當中，你縣政應該有一個財政規劃。我當時欲賣偌濟，當時欲賣偌濟，賣無水，我欲按怎處理？ 代銷公司它可以比較詳細的，它有專門的人力，比較詳細的跟民眾去介紹整個我們產品相關的，包含它的室內的狀況、功能，還有整個簡介。 Ayza i Kalingkuay a 建設部 hini sa, a caliwen isaw ku pacakay isaw tina luma'. Ahizan tu isaw tina 預算 hananay ku piazih isaw, aca pabelin aca tu 獎金 ku mahizaay a tawki isaw tu sapipatadu isaw pacakay. Hicaay tu kainsiang isaw ku pipacakay. Satu ahiza tu ku micakay isaw tina luma'. Ayza ku pikekak kiyami haw sa piazih. Sa uni tu ya simung isaw ku matinengay isaw pacakay a kusi sa tu sapacakay tiya 青年住宅 sakiyu. Ayza kiyami haw sa patayzaan tu isaw ku ini a kawaw tu simungay a pacakay sa ku kamu. Ci Imi ku misakamuay.